El 12 comienza en Río Negro, en Antioquia, F-Air, que es una feria internacional aeronáutica y espacial. Será en Río Negro, en Antioquia, serán 4 días, 12, 13, 14, 15 y 16. En esa feria estarán múltiples empresas multinacionales que tienen distintos intereses en América Latina. Una de ellas es Lockheed Martin, que es una de las empresas de tecnología militar y aeroespacial más importantes que tiene el mundo y que tiene, por supuesto, los Estados Unidos. A propósito de la feria, de los intereses de Colombia y de otros asuntos que tienen que ver, por ejemplo, con la renovación de la flota de aviones de combate de Colombia, vamos a saludar en Caracol Radio a dos personajes distintos. Ambos trabajan para Lockheed. El primero es Andrés Rodríguez, que es el gerente corporativo y de estrategia de Lockheed Martin Corporation. Señor Rodríguez, gracias por atendernos. Buenos días. Jorge, buenos días a usted y a la mesa de trabajo. Y nuestro segundo invitado es Dave Johnson, que es el director global de Lockheed Martin Aeronautics para América Latina. Como digo, la empresa multinacional aeroespacial y militar de los Estados Unidos. Señor Johnson, gracias por atender a Caracol Radio. Buenos días. Jorge, muy buenos días. Gracias por tenerlos presentes hoy. Andrés, ¿qué trae Lockheed Martin para la feria? ¿Qué van a mostrar en Río Negro en el marco de esta F-Air? No, pues realmente Lockheed Martin lo que ofrece son soluciones innovadoras para ayudar a nuestros clientes a mantener la seguridad de las personas. Esa es la manera quizás más sencilla de decirlo. Y llevamos haciendo eso más de 50 años. En el continente tenemos asociaciones muy importantes y estamos comprometidos de contribuir y seguir contribuyendo a la economía de Colombia. Y por supuesto seguir avanzando tecnológicamente, ser un catalizador para la innovación local y generar el impacto económico industrial que todos queremos para Colombia. Una de las cosas que se mencionan siempre en este tipo de acuerdos que pueden existir y han existido en otro momento, de hecho el gobierno colombiano y Colombia tiene múltiples aviones y aeronaves y tecnología que ha producido Lockheed Martin, es que se menciona la palabra offset, que es una especie como, en lenguaje muy colombiano, de ñapa que se le ofrece al país como compensación por la compra de distinta tecnología. Ese offset que ofrece Lockheed Martin, ¿cómo se explica? ¿Qué es eso? ¿Eso cómo se puede entender? Bueno, el offset es una figura, digamos, que ha existido hace muchos años y en Colombia en particular también lleva mucho tiempo. Y nosotros como Lockheed Martin pues reconocemos la importancia de esa idea, de ese concepto y por supuesto de la aspiración de tener una capacidad industrial soberana, ya sea engranándose con proveedores, ya sea promoviendo una base industrial digamos fuerte y próspera. Nosotros acá en Colombia, pues de hecho tenemos muchísima tradición en ese contexto, hemos sido un socio de confianza de las fuerzas militares durante décadas, y un buen ejemplo quizás es el acuerdo de compensación industrial más grande en la historia militar del país, que es el que nosotros tenemos actualmente justamente con el Ministerio de Defensa. Entonces eso digamos en lo que hace a la historia. Hacia adelante, pues realmente Lockheed Martin ha ofrecido toda suerte de compensación industrial a lo largo y ancho pues del globo y estamos por supuesto prestos a entender cuál es la visión que tiene el Estado colombiano para asistirlos pues con esas proyecciones y esas ambiciones. Es Andrés Rodríguez, el gerente corporativo de estrategia de Lockheed Martin Corporation. Dave, que es el director global de Lockheed Martin Aeronautics para Latinoamérica. ¿Sabe usted, y lo sabe mucha gente en Colombia, que desde hace meses, casi que años incluso, en Colombia hay una necesidad, y es un debate público, abierto todavía, sobre la necesidad que tiene Colombia de cambiar su flota de aviones de combate? Porque los aviones Kafir que tiene Colombia ya tienen muy pocos operativos de la flota inicial que llegó, hay muchos que ya simplemente no funcionan, porque repotenciarlos vale una plata muy grande, y porque las horas de vuelo de esos aviones también es cada día no solamente más costosa, sino más riesgosa para los pilotos, para los tripulantes y en general para todo ese entorno. Y uno de los aviones que se ha mencionado como posibilidad para Colombia se ha hecho públicamente por parte del ministro de Defensa, del doctor Iván Velázquez, lo hizo también en su momento el ministro Diego Molano, pues obviamente es el avión de combate F-16, que es uno de los aviones que produce Lockheed Martin. ¿Van a traer F-16 a Colombia en el F-Air? ¿Van a estar acá algunos de esos aviones?
Muy buenos días, Jorge. Gracias por la pregunta. Sí, la Fuerza Aérea de los Estados Unidos van a traer aviones del F-16 que van a poner en exhibición. Y en mis puestos anteriores con el gobierno estadounidense, con la Fuerza Aérea también tuvimos aquí el F-16 en el F-Air en Río Negro. Y vamos a mostrar la capacidad de esta aeronave. El F-16, como está hablando de los CAFIRs que están saliendo de servicio, el F-16 tiene la tecnología más alta de aviones de 4ª generación. Hasta estamos trayendo tecnología de los aviones del 5ª generación para incorporar en el F-16. El F-16 comenzó producción hace más de 40 años, pero se puede seguir mejorando el avión porque todo está computarizados. Por ejemplo, el radar AISA que tiene el F-16 hoy es un parte de la tecnología que viene del F-35, un avión de 5ª generación. Y esa tecnología, el F-16 es el más aprobado, más conocido por los países OTAN. Y hoy en día el F-16 tiene algo que no tienen los demás. Por ejemplo, se llama Auto GCAS. Auto GCAS es para prevenir colisión con tierra en caso que el piloto pida conciencia haciendo maniobras muy fuertes. Y desde 2014 el avión ha salvado 13 tripulantes con su tecnología. Pero también la razón por qué el F-16 era bueno por Colombia es porque hay más de 4.588 F-16 en el mundo y más de 50% de ellos siguen volando hoy. Y tenemos producción actual en Greenville, Carolina del Sur, con una línea de espera de 28 aviones. Eso significa que tenemos proveedores que siguen produciendo repuestos y hay muchos repuestos que están disponibles hoy. Y cuando usted dice que el CAFIR está saliendo de servicio, no es porque está antiguo, porque Colombia sigue mejorando el CAFIR, ya tiene tecnología electrónica, pero que no tienen son los repuestos por los motores que no producen hoy. Los motores que tiene el F-16 siguen produciendo y como han hecho casi 4.600 aviones, hay muchos repuestos mundiales. También es un avión de caza de un solo motor, no es un dragón de combustible. El gran beneficio del F-16 es la tecnología alta, relaciones con el gobierno estadounidense y el costo de hora para operarlo, porque está muy bajo el costo de operar porque hay muchos repuestos y también por uso de un motor solo. 7:15, Dave, gracias. El español está muy bien, usted no se preocupe. Andrés Rodríguez, gerente corporativo de estrategia de Lockheed Martin Corporation, estaba mencionando, Dave Johnson, que en todo este panorama de las opciones que hay de los aviones, los F-16 tienen una producción enorme en el mundo. ¿Cuántos países, incluyendo los latinoamericanos, están utilizando en este momento F-16? Bueno, Jorge, eso es una excelente pregunta. Son 25 operadores a nivel global que tienen el F-16. En la región, particularmente Chile, ha sido, digamos, el más reciente operador en entrar a la familia, digamos, de la plataforma. Y pues con un alto índice de éxito, lo que pues nos han reportado pues es que les ha ido muy bien. Andrés, quisiera hacerle una pregunta sobre el tema de los offsets, porque al final uno ve y dice, bueno, cada avión tiene su particularidad, cada empresa defiende, por supuesto, la máquina que está fabricando, pero también el gobierno tiene que mirar qué es lo que de más se está ofreciendo. Entonces se ofrece una tecnología, tema que para satélites, transferencia de conocimiento. El presidente ha dicho incluso que le gustaría que aquí hubiera una fábrica para hacer partes de aviones. ¿Cómo está eso? Es decir, lo principal es la visión que tenga el Estado colombiano, en este caso, para llevar sus capacidades industriales a otro nivel. Y nosotros realmente pues hemos hecho programas de todo tipo, ¿no? A lo largo y ancho del globo, y tenemos unas capacidades satelitales muy importantes, aéreas, pues por supuesto aeronáuticas, pero también digamos en otros aspectos como cyber o otro tipo de tecnologías que puedan ser de uso dual, que también digamos se ha planteado como un elemento importante. Entonces, bien sea en cualquiera de las áreas mencionadas o quizás otras que trasciendan el ámbito quizás estrictamente militar,
pensando en temas, digamos, de tecnología frontera, llámese Green Tech, llámese transición energética, no lo sé. Nosotros tenemos las capacidades tecnológicas para ayudar y apoyar, digamos, esa visión que tenga el Estado. Pero realmente es el Estado, finalmente, y así está, digamos, definido en el marco regulatorio, quien define la línea hacia la cual quiere utilizar su offset o su compensación industrial. Estamos hablando en Caracol Radio a propósito de F-Air, la feria aeronáutica que comienza mañana en Río Negro, con Andrés Rodríguez, el gerente corporativo y de estrategia de Lockheed Martin, y Dave Johnson, el director global de Lockheed Martin para Latinoamérica. Dave, el gobierno colombiano ya tiene formalmente en la mesa del presidente de la República una propuesta de Lockheed Martin y del gobierno de los Estados Unidos para la compra de unos F-16, 12, 24, 36 o más. Sí, es correcto. De verdad, Lockheed Martin, el F-16 está ofrecido a través de un programa que se llama Foreign Military Sales, venta de equipamiento militares a los países extranjeros. Y eso está corrido por el gobierno estadounidense. Nosotros tenemos que responder al gobierno colombiano a través del gobierno estadounidense. Pero la oferta es del gobierno estadounidense. Perfecto. ¿Esa oferta la tiene el presidente Petro hace cuánto? ¿Cuánto tiempo lleva con la oferta allí? Y seguramente también de las otras empresas que, como dice Fraile, están compitiendo. El Gripen sueco y también el Rafale de Dassault, de la empresa francesa. ¿Cuánto tiempo llevan con esa propuesta, Dave? Bueno, tengo desde 2013 trabajando aquí en Colombia, apoyando y respondíamos varias veces a varios gobiernos colombianos. El último yo creo que fue entregado el fin del año pasado por parte del gobierno estadounidense, y también hace unos meses respondiera en el gobierno estadounidense por la solicitud de 24 y 36. Pero no tengo mucho conocimiento en eso, porque las fechas exactas, porque eso fue a través del gobierno. Dave, si Colombia decidiera mañana comprar alguno de estos aviones, finalmente, en esto que evidentemente está sobre la mesa, usted decía ahora que hay producción de aviones, pero usted me corregirá. Comprar los aviones militares, eso no es como ir a comprar un carro, no es que usted vaya al concesionario y lo saque al día siguiente. Eso tiene un proceso de producción. Pero, por ejemplo, ¿es posible que un país que esté en el continente, digamos Chile, pueda entregar algunos de sus aviones con el visto bueno del gobierno de los Estados Unidos para Colombia y que eso haga que la entrega sea más rápida? ¿O Dinamarca, que también se ha especulado? No, claro que sí. Hay muchas opciones, porque como ha dicho antes, hay 4.600 F-16 producidos en el mundo. Vamos a comenzar desde el principio. Si pide Colombia un F-16 nuevo de producción, tenemos línea de producción actual hoy en día y podemos trabajar con el gobierno estadounidense. Y depende en qué equipamiento que pide Colombia para estar incorporado en el avión, porque hay muchas opciones. O sea, es como pedir un auto de la fábrica. Tiene que esperar, pero depende en qué quiere poner. Para entregar aviones más rápida, claro que sí hay muchas oportunidades. Ha hablado de Chile, hay de Dinamarca, hay muchos países mundial que están recibiendo el F-35 y como ellos están recibiendo el F-35, están sacando de servicio los F-16. No es porque están gastados, es porque la tecnología en esta parte del mundo, Israel por ejemplo, o el medio ambiente, en este reino están contra aviones del quinta generación, ellos tienen que cambiar eso. Pero aquí en América Latina no hay necesidad de ese tipo de stealth capacidad, porque tiene un costo muy alto. ¿Les preocupa que en este negocio se pueda presentar algún tipo de irregularidad? Hemos visto en diferentes portales, por ejemplo, lo que pasa en otros países, que años después se confirma que determinada empresa dio X plata para favorecer a un funcionario, porque estamos hablando de muchísimos millones de dólares. ¿Cuáles son los estándares de transparencia, sobre todo en esta compra? Porque ustedes saben que aquí en Colombia hubo una polémica muy grande. La gente en algún momento dijo, oiga, ¿y por qué nos vamos a gastar un poco de plata en aviones? Y el gobierno ha hecho un poquito para atrás. Pero además de eso preocupa porque es muchísimo dinero y la transparencia que hay detrás de estos negocios.
Eso sí es demasiado importante para nosotros. Y es por esta razón, la venta de los aviones militares como aviones de combate del F-16 tiene que ser a través del gobierno al gobierno. Así Lockheed no está embrucado, no es una empresa privada que está llevando bolsa de plata. Eso es dentro del gobierno por gobierno, para mantener esta visibilidad, para que no estamos trabajando a través de un pared. No sé cómo están las otras empresas porque no estoy trabajando con ellos, pero en el caso del F-16 está a través del gobierno estadounidense y todo sobre la mesa. Perfecto. Andrés, ¿ustedes esperarían en Lockheed que el gobierno de Colombia esté tomando una decisión en los próximos días? ¿Les han dicho algo en ese sentido? ¿O en realidad no saben qué estarán pensando allí? Realmente, pues sí han existido, digamos, anuncios, surgen noticias, pero realmente no tenemos, digamos, información confirmada de cuál sería en este momento la línea de tiempo. Dave, que es, como digo, en Caracol Radio estamos hablando con Andrés Rodríguez, el gerente corporativo de estrategia de Lockheed Martin, y con Dave Johnson, el director global de Lockheed Martin Aeronautics para Latinoamérica. Dave, ¿sabe usted de pronto si el presidente Biden o la general Richardson, cuando estuvo en Colombia, le mencionaron al presidente Petro este tema concreto de los aviones? De verdad no tengo conocimiento de las comunicaciones que tuvieron los mandos altos de los países, o no tengo esa información. Tal vez podamos conseguir información hablando con la embajada americana. No tengo esa información. Perfecto. En cualquier caso, quedamos muy pendientes. Esa decisión, como bien dice Fraile, es un debate abierto en Colombia. Hay mucha gente que considera que es una plata que podría bien gastarse en algo más, y otros, en cambio, consideran que cambiar los CAFIR es un asunto de seguridad nacional. Y ha explicado Dave que no es porque los CAFIR sean viejos, es porque tienen tan pocos aviones ya operativos en el mundo que nadie está produciendo sus repuestos, y producirlos vale una plata muy grande, igual que sus horas de vuelo. Les quiero agradecer a los dos por este espacio que han regalado a Caracol Radio, y quedamos muy atentos a F-Air, a la llegada de los F-16. ¿Cuándo llegan, Dave? ¿De pronto mañana, pasado mañana? Yo creo que ya están, deben estar ahí hoy porque tienen que hacer práctica antes de sus manos de obras, y tengo el entendido que vienen varias unidades de F-16, so vamos a ver. Voy a tener mejor conocimiento cuando lleguemos, pero pido al público que tiene interés en aviación y que está mirando a Colombia a venir el show para ver qué tipo de aviones estamos hablando. Bien, y creo que en Argentina, Dave o Andrés, el que quiera, están también avanzadas las negociaciones. Los argentinos también tienen un interés en los F-16, incluyendo los de Dinamarca, que correcto, en otro momento se especularon para Colombia. Bueno, eso sí es correcto. No puedo hablar mucho de eso porque eso es, como expliqué antes, gobierno a gobierno, pero es cierto públicamente que han expresado interés en los aviones de F-16 de Dinamarca. Estamos listos para ayudar cualquier país que tienen buenas relaciones con el gobierno estadounidense para ver si este es el avión estratégico por sus militares. Sí, perfecto. Una última pregunta, Andrés. ¿El gobierno de Colombia ha contestado la propuesta que ha presentado el gobierno de los Estados Unidos para los F-16? ¿Concretamente ha dicho algo? Pues la respuesta iría, como comentaba Dave, iría directamente al gobierno de los Estados Unidos. Hasta este momento nosotros no tenemos información de que ese haya sido el caso. Ahora que mencionar Argentina, quizás solamente mencionar que en Argentina justamente vuelan otras de las plataformas nuestras, el Hércules, que no es muy, que a veces no es muy conocido, que el Hércules es de Lockheed Martin, y también en Colombia, digamos, hay una serie de plataformas Hércules muy importantes. Entonces, solamente mencionarles eso, que también, digamos, en Colombia y en F-Air, pues vamos a estar muy pendientes de hablar del Hércules también. Sí, un avión que ha sido muy importante en labores humanitarias a lo largo y ancho del mundo. Andrés Rodríguez, el gerente corporativo de estrategia de Lockheed Martin Corporation. Andrés, gracias, buen día. No, ustedes, muchas gracias. Dave Johnson, el director global de Lockheed Martin Aeronautics para Latinoamérica. Dave, thank you so much for being with us. Good morning. Ok, muchas gracias, y por favor invita al público a participar o visitar Río Negro para ver el F-Air por las presentaciones que estamos echando ahí.